Salom horas madihita saluhutna. Dihamua kadamang do dainang manang didia pe hamu maringanan. Tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason. Dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak so taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Asiniroha madihamu doho dame siad debata amata. Doho sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangiangata ngalaus epistel di minggu pasapulualuho dong Trinitatis di tanggal 8 Oktober 2020 imana tarsurat di Lukas 10 sada ayat 37 rodi ayat 42. Ujahama dihita songonom madidok hata ni Tuhata. Adorang dihataho dopei diarahos sada halak parise maibana mangan. Jalabongot maibana laus hudul ma. Alai longang maparisei ala diida na sojolo marburi ibana laho marsipanganon. Jadi didok Tuhanima tu ibana. Anggohamu parise duru ni panginuman doho makuk di payasamu. Alai ia parbagasan muna guk padubuon dohot hajahatod do. Hamuna hurang roha sitop paduruna. Dalau sido namano pabagasanna. Asal ma di basa-basa ho kamu na di bagasanna bahen asiasi. Sadok yasma na dihamu. Marjia mahamu parise. Ay di parsapuluh hamudo akasuasuanan na ummetmet. Rodi ragam-ragaman ni simarata. Alai di lausi hamudo uhum dohot holong ni rohani debata. Siulaw do nasadaon. Alai unang ma tading nasadaan. Imahatan itu hata. Di hamua kadongan sahapor siaon, di halak parise dohotak kasiboto surat, marburi adorak somangan, dakolan sekedar menyangkut hayasod dohot hahipasoni. Berbeda do rupani dohot hita di bagasa tikion, marburi manang cuci tangan, adorak somangan, tangadong pola aturan ni aturan nabaku rupani, molo marburi hita adorak somangan, lebih kepada hayason dohot hahipasod dui tarajumi. Lapatan na molo mangan sojolo marburi, olo dugabe marsahi tattong. Tabayakom manuaing, baru majama na kotor manang kotoran dope ibana. Hape mamitor dipokuhi si panganoni sojolo marburi. Kan gabi makorhos sahit namay di ibana. Di halak Jahudi dakolan menyangkut hayason dohot hahipason. Marburi adorak somangan. Cuci tangan. Marburi adorak somangan ada dui dinasida. Jadi bui tumakas tajaha di Matius 5 ayat 2 didok nasida songono tu Yesus. Buasa di lausia kasih siami ada nasian akan na tua-tua. Aidang marburi nasida lahomangan. Ima didok tu Yesus. Jadi mungkin satiki nang aka sisiani mangan nasida sojolo marburi. Hape adat di nasida ikut jolo marburi do asa mangan. Molo didok adat hurang lubina may dinasida songopatik. Dakolan sekedar hasomalan manang tradisi manang kebiasaan rupani. Alai gabi semacam aturan na mengikat dui dinasida. Alani manang isi sian nasida na hadapotan mangan sojolo marburi dirajumi dui na mga lausi adat. Jala patut do pamasaon uhum tusi. Iman waing nataida di bagasa trupukon. Ditiki ditugihon na kaparisi Jesus mangan, hapedang jolo marburi Jesus na mangani. Gabelongang rohani parisei marnidasa. Mungkin didok marah di bagasar rohana, dang marah daton. Imarah didok di bagasar rohana. Nunga melanggar ada Jesus dirajumi kaparisei. Tutuna gabi suku-sukutan waing akamang dohot tamuinang, surau do naso diboto Jesus ada ni Jahudi manang na adong do unsur kesengajaan siya Jesus, manang ada sesuatu. Hamwa kadongan, danga pala taboto rupani, na pasti
ditanggapi Jesus do protes ni halak Parisei na somarburi ibana mangan. Gabi di Jesus matu nasida songonon. Anggo hamu Parise duru ni panginuman doho makuk di payasamu. Alai ia parbagasamuna guk padubuon dohot hajahatod do. Sian alus ni Jesuson gabi buinya tu sarupani belum tentu nasok di boto Jesus ada nasidei. Alai nabi nering ni Jesus nuaing nagabi juk do halak Pariseon lalap holan na mga raduti ada nasidei. Hape hal na rumiko siani dang diaturehon nasida. Tutu dang naso dihargai Jesus ada ni halak Yahudi. Bahkan disadatiki hiado di Jesus nasida dang nalaho mangarupakon patiki ibana ubahen naro. Alai pasikopon paulihod do. Alani molotung di raduti nasida pe akka adat doho takapatiki unang matong holan na mga raduti adati sabing hape na lubi marsituhu siani diabaikan nasida. Dia mahuroha ulaw na lubi marsituhu siani na minaksud ni Jesus. Ima sikap dohot pangalahon nasida na olo madubo dohot mangulahon hajahaton maparsapulu na umek na kididok rupani. Suka merampas dan melakukan kejahatan. Molotopik ni mingguta madok rumiko do mangulahon uhum dohot hati goran, keadilan dan kebenaran. Bahkan di ayat na perpudii di ayat 42 di do siulau do nasadaon artina silakan melakukan ritus-ritus keagamaan aka adat istiadat. Alai unang matading nasadaan unang matok tading narumikot sianaka sirikot-rikot. Hamu kadongan ra dakolab di zaman najului masa sisongoni. Ima pangalahon na holan mamikiron ru parduru. Di jamata sinuay ngope masa dope na songoni. Lapatan na pangalaho songon na pinatuduhon ni halak Pariseon masa dope isa hatu partikianon. Torop do siyan hitaon na sibuk mengurusi hal-hal na seremonial. Dak pola situ dugu arate. Radu dia kapatik dohot uhum ni paruga mo oni. Sipata dohot parhudul pe di pareso cara duduk. Sapiadong rupani na manukun. Buido martangiang di poduman manak sabil mudum-mudum. Maksud na laos di podumani iban rupani martangiang. Mungkin rapangatusion na salilingon molo martangiang dang bui di sembarang tempat. Hape songon nataboto tangiang dakyai dibatasi ruang dohot waktu. Manang di dia pi bui do martangiang jala manang sadihari. Rado dia kaparadaton jala dakya absen anggona maradaton. Hiraholan inama ulaun naganupari idaw. Manang di dia do pesta ngadisi ibana. Ima jorupani rikokna. Alai molo binereng tungulu si ganupari hirana swadong do idaun hadumuan ni persitutuon na mangaraduti akapatik dohot para datuni tungulu na si ganupari. Anggota jom na mamudai jol may soy nama. Hape ibana si puda adope. Anggo dia kapabahenan dipakatayod dohot di pangalaho. Idu asa ganuk makatai ibana diluluani sama mitoradong do na mencibir amata anin na rupani dirim majo pareso gabinin na basa di dok jol may songoni ala di ida nasida dang dumu hata na itu pangalahona ima jo contoh na rupani hamu kadongan juk do taida si songoni ate ngulu parugamon nai dang adong hadumuan na manang terpisah tungulu si ganupari. Adong do jol mau nunga sitong dihilala molo nunga diulahon akka aturani. Suak songoni nang paradatuni hape nguluna suadok sitiruon. Dalam hidup keseharian mereka melakukan hal-hal yang jahat di mata Tuhan. Akan jahat do diulah si ganupari. Anggotu parada tu dakya ketinggalan jala takas pudana tuak kajol mai hape ibana pe si pudau tu pe arong do sia jol maun macai serius mangulahur ritus parugamo oni sian pahian na dangadong besicahan nunga pasbe
Hape anggo sikap na pangalahona tuk suarong dosi turuon. Firman Tuhan hari ini mengingatkan kita supaya kita memiliki kehidupan kekristenan yang utuh. Kita wajib memiliki pengetahuan akan kebenaran sekaligus juga mempraktikannya dalam seluruh aspek kehidupan. Jadi kekristenan kita tidak hanya tampak saat ibadah, namun juga hadir pada saat kita bekerja, mendidik anak, bermasyarakat, dan dalam bidang kehidupan lainnya. Kekristenan yang demikian berasal dari kehidupan rohani yang hidup dan dinamis. Tuhan tidak senang dengan kepura-puraan dan kemunafikan. Hamua kadongan, nuengon gudang dojol lebih memperhatikan kesingna, bungkusna daripada isina. Na penting tampilan na dinggan. Songon na manuhor hape rupani, olodo lalap pita mamereng kesing nai, jala ala bagak taidas kesing nai, gabi lausima manai rohat tamanuhor. Hape dung tatuhor, dako barbukus nai tu isina. Gabi kecewa mahita di bahini. Aka produser, baik produser makanan, minuman, barang-barang, berusaha don waing mabahit tampilan na tinaga tiga honai lebih menarik. Asa tertarik aka konsumeni manuhor. Dikemas sedemikian rupa sehingga atong begak ma berengon. Dajuk-juk duhita terkecoh alani tampilan, saya tak pikir dengan HP so terpakai. Anggo iklan na soina mahebat na. Songon makanan peninggi badani rupa ni, sehali diminum di do mamitor naik do beberapa sentimeter. HP aha mana masa. Hola niklan dui, hok do songoni. Adong do iklan obat hola dioleh coninna na birokian mamitor satu kini bui botar. Gudang duna tertarik alani i. Ay sugudu ruhana ala birong kulit na. Pengen na naing botari bana songon halak Cina. Ay danga do kalak Cina na birong ate. Hapidung dioleson mana terjadi. Botar do manang berbelang-belang. Tung botar pebuina ala yang gurukungna hok do mamiro. Ala so do hoti dioles ate. Jala hirasudedo berusaha mabahit tampilan nai macai dengan jala uli. Atik pe di bagasan dak songon hinauli ni na di luari. Isarani aka merek rupani dohot aka guarni usaha. Tadok majo guarni aka perumahan dohot aka perusahaan mobil. Sudido mabahin guarni perumahan ni. Perumahan indah, elok, permai. Dangadok kia dibayang guarna rupani perumahan perbejir-bejiran. Mulu mobil, bah kaguarni binatang na hebat-hebat itu ibadah. Kijang, panter, jaguar, jaguar. Dangadong mabahin merek ni mobil na bekicot, penyu, kalong, burung hantu, kampret, alai garuda, merpati, lion. Karena hebat-hebat itu tuh. Molu akka bada ni akka inata doh lipstick nai macam dinggat-dinggat do sudi judul ni i. Dan mungkin adong na bermerek cap kulit badak, cap kutu busuk. Molo guarni tukang cukur rambut, potong rambut, manang parpangkas, pangkas rapi, deido. Atik piolo do martangga-tangga pangkasanna. Penjahit halus, dan mungkin bahenon na penjahit kasar. Akai mai jona taida rupani betapa bentuk luar gabe sangat diperhatikan. HP di bagasanna dak songoni hinauli. Dak songon hinauli ni na di luari. Idon waeng na di sual Jesus tu halak parisei. Asa unang lalap na sida niyan holan paya soruh perduri. Gabe lupa na sida paresohon bagian dalamna ima pangalaho do takapabahenan na dinggani maradupod do nga jolma tarlubi maradupod debata. Sada pesan na naing dohonon ni Jesus tu halak parise doho siboto surati nang tuhita di bagasa partikianon. Taulah manadinggan na tau halomuan ni rohani Tuhani tanpa mengabaikan ruhut parduru na kiningani.
mangulahon uhum dohot hati goran, idona dihalo mohot Jehovah. Totu suku-sukuna rikok doruhut parduru rikot, alai rumikok doruhut parbagasani. Amin, martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan, dihatam na hubigi hami, pasu-pasu mai jala paurat to di bagasan rohanami bi. Asa diperbuiho katami parbuina dinggan parbuina tonggi. Di bagasan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amin.